Jika Anda mau menjadi orang yang cerdik, pintar dan jenius, atau mau anak cucu Anda menjadi seorang yang pintar, cerdik, jenius, saya ada cara untuk berkongsi dengan Anda. Assalamualaikum, salam bahagia saudara dan saudari para penonton yang dihormati sekalian. Dalam semangat pagi, ruangan yang ringkas ini, yaitu semangat pagi ke-30, saya akan memperkatakan tentang cara untuk menjadi cerdik, pintar dan jenius. Apakah cara yang kita boleh lakukan untuk Anda melaksanakan pada diri sendiri dan juga untuk anak cucu Anda. Bagaimana kita bisa menjadi pintar, bijak dan jauhari ataupun jenius. Ya, semua kita tahu bahwa belajar adalah merupakan cara untuk menjadi seseorang itu cerdik, pintar, membaca, mengkaji, berjalan jauh, dan bersosial. Tidak boleh tinggal duduk seorang diri, pasti bersosial dengan semua orang. Dan itu adalah cara untuk menyebabkan kita menjadi lebih pintar, lebih bijak, dan juga sampai menjadi seorang yang jenius. Tetapi ada cara lain. Merupakan cara yang berkesan dan saya banyak baca dalam buku-buku yang ditulis oleh para motivator, para penulis buku-buku motivasi. Banyak sekali saya baca. Dan juga pengalaman pribadi menyebabkan kita boleh menjadi orang yang pintar, lebih baik, lebih bijak, yaitu menulis. Menjadi orang pintar, menjadi orang lebih pintar, menjadi orang lebih bijak dengan menulis. Ya, saudara dan saudari sekalian, memang betul. Sebab apabila kita menulis, apabila kita menulis, bukan sahaja kita akan memperhatikan topik yang kita akan menulis, apakah isi kandungan yang kita akan isi, tapi kita akan pikir juga tentang bahasa. Bahasa yang betul, bahasa yang sedap, bahasa yang indah, bahasa yang tepat dengan tata bahasa. Dan ini semua, latihan bagi ini semua menyebab kita lebih cermat, lebih bijak dalam kehidupan kita. Kerana soal untuk masalah kalau saya bercakap sekarang kan ada banyak silap. Kalau kita bercakap, berceramah, mungkin 10% saja daripada 100% yang kita bercakap, berceramah, berbahas. Tetapi kalaulah kita menulis, tidak begitu. Dari segi ejaan bahasanya pasti tepat. Dari segi kandungannya pasti tepat. Kalau kita nak menyebut, nak mengutip kata-kata orang, ayat-ayat Al-Quran, hadis pun pasti tepat. Dari surah mana, dari ayat yang keberapa, hadis pun hadis siapa, Bukhari dan Muslim, dan kata pun kata siapa, pasti ada rujukan. Itu dari segi kandungan. Dari segi bahasa pun begitu. Tata bahasa yang lengkap, yang cukup, yang indah. Mana ini semua, proses ini adalah membolehkan kita menjadi lebih pintar, menjadi lebih bijak. Dan boleh dilaksanakan, saudara-saudari semua, boleh laksanakan perkara ini ke atas saudara sendiri, walaupun kita sudah tua. Tidak masalah. Dan boleh dilakukan juga
kepada anak-anak dan cucu kita, di mana kita mengajar mereka supaya menulis. Biarkan mereka bebas untuk berkata tentang sesuatu perkara. Dan kalau kita bisa melakukan begitu, insya Allah anak anda, cucu anda akan menjadi lebih bijak, lebih pintar. Waktu saya mengajar di Maroko, saya sedar, ini sudah lebih daripada 40 tahun. Kalau gitu saya sudah menggunakan pendekatan ini. Waktu saya mengajar di Maroko selama 3 tahun, saya sudah tahu, sebab saya banyak membaca, saya tidak ikut apa yang kita belajar. Saya tahu bahawa pembelajaran di sekolah, di universiti itu adalah perkara yang kurang baik, kurang bagus, kerana kita pasti membaca kandungan dalam buku dan kita jawab seperti ada dalam buku. Kata dalam bahasa Arab, bida'atuna raddu alaina. Apa yang kami beri kepada kamu, kamu pasti menjawab begitu. Tapi waktu saya mengajar, saya tidak buat begitu. Saya bagi tajuk, bincangkan tajuk tertentu, beritahu tajuk kepada para pelajar dan hurai. Memberi huraian yang panjang lebar, 1 jam. Dan saya minta kepada pelajar itu di sekolah saya. Sekolah saya lebih kurang 30 orang, satu kelas kan, besar-besar semua pelajar. Minta kepada mereka menulis kembali, balik tulis di rumah. Bukan tulis di sini, di mana bebas untuk nak di dalam sekolah kami bincang dulu, perbincangan, perdebatan dengan pelajar. Dan saya minta supaya mereka menulis tentang tajuk itu balik dan pasti membuat rujukan. Artinya pergi membaca buku di situ, buku di situ. Waktu itu belum ada internet, belum lagi ada internet waktu itu. Semua pasti merujuk kepada buku, semuanya pasti pergi ke perpustakaan. Dan cara ini memang saya nampak, memang pelajar itu dan orang Arab, orang Maroko memang pula bijak. Mereka boleh menjawab satu soalan yang kita bagi, satu tajuk yang kita bagi, mereka boleh menjawab dengan berpuluh-puluh cara. Dan apabila kita baca tulisan jawapan yang dibagi kepada kita, kita boleh lihat bahawa satu tajuk itu dihurai dengan cara-cara masing-masing sendiri, memang luas. Bukan sahaja kita mana boleh bagi kepada pelajar berbagai pandangan yang luas, tetapi guru sendiri saya waktu itu umur baru 20 berapa, mungkin 27, 28 gitu kan, waktu saya sedang buat master, atau 26 gitu. Jadi kita sendiri pun bukan baca semua. Jadi kita boleh baca juga pandangan pelajar itu, menyebabkan kita sendiri boleh membuka ufuk pemikiran kita. Dan pelajar itu pula apabila datang, kita suruh mereka membentangkan kertas mereka depan pelajar lain. Ya, sudah tentu 30 orang tidak mampu untuk membentangnya semuanya. Kita pilih di kalangan mereka untuk membentang perkara itu dan menyebabkan pelajar berseronok belajar, sebab ini bukan yang saya cakap, bukan yang saya hanya bagi panduan umum saja, tapi mereka sendiri yang mencari ilmu itu, mereka sendiri yang menjadi guru, dan menyebabkan pembelajaran memang seronok. Selama 3 tahun saya tidak sia-sia apabila saya berhadapan dengan pelajar begini. Jadi tulisan mereka memang baik-baik. Begitu juga saya laksanakan 1 tahun apabila saya balik ke Thailand, balik ke Patani. Saya mengajar 1 tahun di sekolah Nahdlatul Syuban, sekolah tempat saya belajar. Begitu juga saya buat macam itu dengan cara yang sama. Saya dapati ada seorang pelajar wanita, satu soalan yang saya bagi kepada mereka, kepada pelajar waktu ujian, pelajar itu dapat menjawab dengan cara yang berbeza. Satu soalan dia jawab lebih daripada 20 jawapan yang berbeza berdasar kepada soalan yang sama. Dan saya tak tahu di mana pelajar itu sekarang. Ini adalah mencetuskan pemikiran di kalangan pelajar menulis ini. Menulis sebab cara menulis diberi kebebasan kepada mereka untuk menulis. Dengan itu anak-anak anda
Kalau mau anak-anak cerdik, lebih pintar daripada orang lain, ajarlah mereka menulis. Berfikir dengan cara menulis. Tulis apa tajuk, bagi kebebasan kepada mereka untuk menulis. InsyaAllah anak anda, cucu anda dan anda sendiri yang sudah tua, yang umur 40, 50, 60 pun boleh melaksana metode yang sama, iaitu membaca, kemudian menulis apa yang anda baca. Menulis sendiri. InsyaAllah lama-kelamaan otak kita akan menjadi lebih tajam, lebih pantas mengulas sesuatu perkara. Bukan saja kalaulah kita tidak menulis, kita akan bercakap macam-macam. Tetapi apabila kita tulis, otak kita lebih pantas berfikir, lebih tajam berfikir dan lebih bagus daripada kita tidak menulis. Ini adalah di antara cara yang kita boleh gunakan selain daripada banyak membaca, selain daripada banyak mengkaji, selain daripada banyak berjalan jauh, selain daripada bersosial, berterusan, kita harus pandai menulis. Belajar berfikir, menjadi orang bijak, orang lebih bijak, orang lebih pandai, orang lebih pantas memikir adalah melalui penulisan. Dengan itu tidak heran saudara dan saudari semua bahawasa tamadun dunia, bahawasa peradaban dunia sekarang ini malah sejak dahulu pun dibangunkan dengan catatan, dengan penulisan. Mana-mana budaya, mana-mana peradaban, mana-mana tamadun yang tidak catat, yang tidak tulis akan hilang pergi begitu saja. Okey, sekarang ini saja semangat pagi pada hari ini untuk motivasi kita semua, termasuk diri saya sendiri dan para peminat yang mengikuti ruangan ini. Wabillahi taufiq, wassalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.